1952 hut leader of opposition mande opposition tum phan lang tum election ram det pusu tame opposition pu do jo lasu opposition tum phan ajak kong lapen alang tum aphan a power kosonsi ka exercise na inji mala so putha ka bang 1952 aning kana bang paklang pon lo lapen 1977 na bang ke la so ek bang pass det lo lasu election na long rem dun hop pusu tame kopana ansila tuma sit chalong dun pensi leader of opposition mate parliamentary long alang li tum phan ke hop pon po laso puthak si nili pini la so channel penang than pon jipu lalo position of leader of opposition jong si chamanji pulo tangte 10% seat abang ke dowek nangji lalo nomor hini bang ke alang li 54 seat an ke chupalong unang po lalo lapen ke damtang hut INC mate non ke India pule pude ta chok lo INC 2014 hut alang li tumang long dun lo 46 seat bet lapen 2019 ke damtang alam lo 2019 hunang long lo 52 seat bet la sialang li tum kriteria mate alang tum pilih dun pu bang ke kandidat lo ason lo mane opposition do pusutame do jongjong ason si mandat lo la si pan mane alang tum 54 an kili dam ninga dim long bang kali dam de da posila ningkan ke pangbong pusuta opposition sutame vigware lo lapen ingtang te lo opposition atum pan opposition pusutame lalo lasi alang litum isi kecuparai pondo 1977 egalo power and function lapen alang litum salary bainong kupansi alang tum aphan ki piponji ma kapajir ponji ma lasi laso puthak ta ko nili nang khan thupo leader of opposition jongsi alang tum 54 seat an parliamentary election along unundet ba opposition pusita panas si chupalong dun pop ba 54 seat pen abap jong si chupalong dun lo polotang te alang litum salary mate alang li phan jong si opposition na leader hok tang lo polotang te alang li salary long po 3,30,000 parmanang bong silong pon po lapen alang li aphan isi gari sitame humpi pon po lapen hem sitame kedo hem sitame alang li phan kotar sitai sondak pekpon po lalo lapen isi bang ke alang li me thang aja kong labang ke lalo alang li tum opposition doko pusitame cabinet minister atum aja kong ko pan ma la opposition leader opposition la kere masong ja po tum sitame leader atum bang ke hala cabinet minister aja kong ateng lo pusi dak alang li tum 1977 ek hut ka chethan pon lasi lalo ni tum ke damtang hut sitame chethan pon lo ampen chethan pon o an lo labang ke lok sabha election jong si chupai det pen alang li tum jong si prime minister manji pulotang te kop an seat nangji asu puthak ni tum chethan thula ko chethan thule thot lo 272 seat ba abap on pute mithung cholo an pulotang te alang li tum isia government cheseng un po party jong si haidet pen sitame latum pan su se abap 272 abap jong si seat cholong lo pulotang te la bangka mithang tum sarkar che form un lo lalo la pen isi bang chethan pon thu lo lok sabha election along seat kop an sidu lake 543 seat lok sabha long a seat bangke non do bom 3 times lo yo mudi bang government ala so sarkar BJP ke alang kacari pon long lasi 2019 ahut bangke leader of opposition alang litum chejong pon lo Adhiranjan Chaudhary phan bang alang litum chejong pon lo non la congress matela India pulo non bang alang litum opposition na leader aphan si chejong pon lo sita alang li non la so 2024 MP ke election hut bang alang li rempondet alang li inut cricketers Yusuf Pathan along pensi ke rempon lalo lasi laso puthak sinili nang li tumphan la opposition na tumphan ajak kong lapen alang tuma salary ko pan si manding bong kipima ba government pen alang li tung ko pan si kipima kapajir mala sila so puthak si chingki thanang busila so channel along pen nili ke bang lasi Chihek pen lili pan si niep pen pajukok lo kadam